Tá cainteoir Gaeilge as Béal Feirste sa Tuirc leis na Náisiún Aontaithe I cuidiú le daoine in na gcreathanna talún ansin. Daithid sa cahar 1000 duine a Mario sa tubaiste sa Tuirc agus sa Tuairisc agus tá na 100,000 faga gan díjan. Seo Tuairisc ó Matalya. Agus seo mar atá go leor áitní sa cahar. Go leor faragníomh fós na hasamh a go leor leagadh go talamh. Cuidiú a bheith ar an réaltas sa leagadh rí seile. Agus go mbeadh siad an faragníomh a thógáil. So seo an cóhéag san óid. Anna cuid áitní cainteoir agus nach mé ar aisiríos go brach. Tír doch réide alí na seaí, de sléifte mór arda, agus dócha gurgurn sé sin inniuil cén fág go míon cruithin talún an, tá na plátaí tectónica teach le chéileann seo, trúracha san áit céine, agus maríal sin go bhfuil go míon daoine am mhuil. Tá muid gobar in éanach le agracht ag an dála na Tuirce. Tá muid gobar san ifig agus an mhuoin I measc na naoine. Tá muid fósaigh fannach sna pobl. So seo campus agin sin an áit na bhfuil muid chur fuin faoi láthair. Ní hé nach bhfuil coppla ostáin foscailte hena féin ach an rud atá an go muid inne géirí go mbeadh na spásnaí sin foscailte do grúpaí difriúla tá teachtasteach chun cúna bhthairt na daoine. Seo an faragníomh ana bhfuil muid loníthe. Tá anna cuid oibre deanta I gafad, an nómhacha cuid campaí difriúla seasta suas. Tá strátais fadsearmach dí gan daoit, agus tá tithe a thógáil ach tógaí sé sin sach pí ama, agus tá neart cúnamh le tuairt amach go ar an dálainn.